kayu kalau tagok banyak, batangnya sampai basanda, ureknya sampai baselo, daun bakeh balindung kepanasan sampai batadua kehujanan. Tapi banyak kayu gadang kau ndak tahu nan menimpu kayu gadang apa? Nya ndak ada terpijak le no. Karenanya tinggi, tapi dia ndak sadar suatu saat akan didatangkan Allah angin puntiang beliung, angin limbubu, angin topan, topar tornado, topar lanino, bermacam-macam namanya di luar negeri. Apabila kayulah rabah, baralah bana kagadangnya, batang lapuk daun karegeh, usah diaruk ka bapucuk, antah kok cindawan ka bungonya. Tuah na lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggo.